Televidente pa nos programa di awe, Herencia di Siglo 20, nos ta na cas di señor Joe Regales. Su nomber mes ta Jose Leonicio Regales, e tin 85 aña di edad, e no ta parce cu e tin edad aki. E ta conoci na Boneiru popularmente como Joe Mariachi y tambe Joe Clarinet Inbia. E ta Inbia, si, tambe. Si. E ta toca clarinet. Kimen Joe ta un persona hopi envolvi den den musica. Joe, laga nos bay bek pasado. Joe a nace aki na Boneiru, no? Si, 12 februari na Boneiru. Kiko Joe ta corda di e tempo ey como mucha aki na Boneiru? Wel, mi a bay hopi yong Kòrsou, mas o menos den kare dies aña mi a bai Kòrsou, shete, ocho aña. Pero mi ta kòrda si e kos mas prèt mi ta kòrda tempu na Boneiru, nan ta manda mi skol, pero mi tin nunka mi ta gusta bai skol, mi sabi kon, mi ta gusta skol. Anto mi ta kòrda tin un brùg, nan ta yama brùg na Antriòli, anto ami kumpare mucha nos no bai skol, nos a bai sinta boi brùg. Nos a kumpra snoep, nos a kumpra, si nos kos anto ora skol kaba nos ta bai kas. Brua den muchanan bai kas, no? Komo si fuera un. Skol mas sali. Pero, ya, nan a keda ketu, ma ni sep si mi ta bai skol. Mi ta tur ora mi ta keda sin bai. Ora mi a bai siguiente dia, Nan a mi karta pa mi hiba kas. Ami bobo, mi sa, mi pensa e karta kisas ta ki ta pone nan a pone den ku mi bai skol e prome un dia prome. Mi a hiba e kas, nan a keda ketu na kas, enton nan a duna mi karta pa hiba bek, hiba skol bek manisé. Mi a hiba e mi a duna frater. Mi ta kòrda e frater hof di skol ta frater Maxentius. E ta, enton mi ta mester den un. Conradus mi kere un eerste klas nei. Awor e skol a kaba anto frou Maxensia bini. Conradus i ban bisa ku frou Maxensia den zesde klas. A bai e di ku mi sinta un rato. Anto ora el a bin regla mi kuenta ku mi. Kon e reglamento di kuenta ta tachi? E reglamento di kuenta, maña diferente lineario mi mi atrasa. Pasobra mi bai skol. Anto. Ya, esei ta ku ta wor ke muchanan nan ta sabí, mi ta bobo no, ma mi mes a hiba mi mi kar pa mi mi straf, mi a tuma mi straf. Joe a lanta den un famia pober òf un famia ku moda aki aki na Boneiru? Ku mi ku mi? E famia den kua Joe a lanta ta un famia ku ku ta tin moda? Mi a lanta pober, mi mama ta pober, ya ta sirbi sirbiendo, sa tempunan na Boneiru. Nos ta pober. Como mucha con Joe a experimenta e tempo ey como un mucha toch pober? Wel, den prome temponan ta bon si. Pasobra caminda mi a keda, mi a keda semper cerca Teresa di Matthijs. Anto Matthijs a tuma bosman riba e barco mericanonan, Philadelphia, mi kere nomber asina. Kere deci e ta tin un bon trabou y e ta manda hopi cos pa nos Boneiru. Su yu muhé Yuchi. Anto nos ta pasa bon. Pero despues di tempu su wowo a bira skur anto kos a bira malu pa nos. E bida ta hopi kos, mester kore aki kore allá, ta brei kos, brei un pida kos bai bende, bole bini, kambia kiko pa kiko. Anto den e temponan ei si mi ta kere nan lo mi mama lo atende kualke kos, el a manda buska mi. Anto ora mi a bai Boneiru ku un balandra ta kiko ta prou ta unda Amerika unda kosnan chikito ei. Bai Kòrsou. Ora mi a bai Kòrsou despues si. I Djo kiko Djo a bai hasi na Kòrsou? Ora bai traha òf komo mucha bai skol ainda? Djo no ta gusta bai skol to? Mi mama a manda buska mi. Anto mi mama ta seka famia, parti famia mi tata ei, pasobra mi tata ta Helmund no. Anto nan e ora ei nan ta manda mi skol, mi no ta bai skol. Mi ta mi ta bai un kakant di laman anto mi sa landa. Anto mi ta bai ku mi ruman tambe bai kuné. Esei e kosnan di mal mucha pero no manera awor pero esei ta koe mal mucha bai pone kui ku e ku e totolika den mondi. Sin bai skol. Anto despues nan a mira ku mi mama ta por, e pober ta por. Pasobra mi ta tin mi tata un hende homber ku por a stret mi manera bo tin un tata e ta stret bo. Wèl mi ta poko liber no. Anto ora ei den momen den moda ei mi a bai Scherpenheuvel. Scherpenheuvel òf Scherpenè tabata un instituto pa mucha mala mucha spesialmente? Nan ta bisa e tin nòmber mucha mala mucha si pero ya. Mi sa kon nan ta kohe, no manera wor si, no mucha ku ta, mi sa nunka mi ta mishi ku hende, no mucha ku ta hòrta, pasobra mi a mira mucha bon, hopi bon famia bini aden, nan ta na Scherpenhei. Ta mas tantu ku unsenan ku ta hasi kos di baldadi. Baldadi, si, ta mas tantu kos di baldadi, pasobra nan ta kuenta di bai hòrta ni kiko, mi ta ami semper a respetá hende, mi mi mal mucha. No bai skol, bai un kant di laman, bai piska, mi sa landa. Anto bai den mondi pone kui, tira para, tambe e kosnan mi ta hasi. Anto mi, ya, ku bon bai skol, bon ta landa, ya, e edukashon ta keda tras, no. Kon e bida den Skerpenè tabata, Joe? E bida den Skerpenè, mi ta bisa, boy. Claramente mi ta contento cu mi a bay. Pasobra aya bo ta word bon, bo ta lanta un bon no, ora mi ke men cu disciplina. Tur mucha ca bay scherp ene no. Laga mi bisa bo cu esun cu lanta mi ke men bon siña un cos ta pasobra e mes e ta ke. Bo ta obliga di siña un ofishi, bo ta siña toca. Bo ta siña tur kos, bo ta lanta bon disipliná. Kua tabata e ofishinan? Respet pa hende. Kua ta e ofishinan ku bo por a siña den Skerpene? Wèl, e ofishi, promé ofishi ku mi a siña, nan a manda mi, nos a bisa schoenmakerij. Nos a yama e schoenmakerij, schoenmaker no, sapaté. Mi a bai aden, pero mi ta, Mi ta gusta e trabou ei, kuent di sapaté. Ma mi bai, mi a siña hopi si, so mi mes a traha mi sapato. Futbal skun, mi ta hunga bala, mi mes a traha. Ki men traha sapato, no drecha sapato No drecha, traha sapato mes. Traha sapato pa otro muchanan ku nan midi, traha sapato. Mi sapato di futbal mes, ami ta traha. Mas mihó posibel, no? Paso e ta bini special, ta di mi mes, wel mi ta trae masha bon. Ta kòrda, despues si mi tabata gusta masha ei dentro mi a bai e nan ta bisa schilderwinkel. Schilderwinkel ta kaminda bo ta siña tur trabou di schilder i spuitmentu tambe. Spuitmentu di outo, meubel, kos, pinta, enfin tur kos. Bo ta wòrdu, e mi a keda semper te dia mi a sali. Pero kua tabata, si, pero kua tabata e otro ofishinan? Esakinan ta esnan ku Joe a sigui, pero bo por a sigui mas, mas ramo, mas ofishinan? No, den Scherpenhei mes no. Pasobra ei bo ta keda, pasobra ta sali, mi a sali ku diesnuebe aña. Anto ora ei ta ei mi a keda, mi a traha. Pero mi a wòrdu ku bo por a siña si pa druk buki ku kosnan ei, no? Tur eseinan tin por, pero ta kada mucha ta skohe un kaminda ke ta bai. Kiko mas? Nan ta bisa manera drukkerij, no? Ta kaminda ta druk buki, bende, boekbenderij, tur kosnan ei. Ta tin karpinter, karpinteria, mekaniko, smid, tur eseinan. Sneiru tambe? Sneiru tambe, sigur si. Sneiru tambe. Bo ta kòrda algun di e fraternan di Skerpenè ei? Ai, si, mi ta kòrda e fraternan hopi nan. Frater Hiribenus, Frater Gustav, Frater Vincensius, Frater Owaldus. Hopi di nan mi ta kòrda. Nan nan tur lo a muri, so awor mi tin 85 aña. Anto dia mi ta seka nan mi ta tin dies aña, diesinku aña, nan nan ta tin kuarenta aña kisas. Bueno, ta biba shen pico aña. Kon tabata para ku kon tabata para ku e reglanan mes den Scherpenheuvel pa muchanan kumpli ku? E regla ta strang si. Nos kada kos na ora. Lanta mainta, prome tur kos, mainta nos lanta nos ta bai e kapel no, misa, despues misa nos ta bai eetzaal, nan ta bisa bai kome, de ora ei nos ta bai speelplaats, nos ta hunga bala, hunga dam, tur kos. Nos ta keda ei, despues ta bini ora skol mitar di nuebe nei mi ta kere, e ora nei si, mitar di nuebe ta skol. Esunnan ku no ta bai skol mas ta bai traha, ta bai e winkel ke ta bai. Si, asina nos a tok. Ki tipo di straf, ki ki tipo di straf e fraternan ta duna ku mucha un komportá su mes bon? Wèl, straf ta ta para kanta e muraya nos bisa. So ami ta tonga bal, anto un dia frater sa el a ròsha mi, anto ora e mai manda un tiki rabia no. Anto ora mi hunga bala anto e tambe ta para asina anto ora mi haña bala mi ta dal e bala manda riba dje duro anto e ta mira ku ta pa mal mi ta hasié regals ku mi ka tegen de muur staan anto mi ta bai kanta mura mi ponga bala pero mi ta korda si tambe mas mucho dia mi hui bai mi a kore bai si mi a kore bai. Bai gana keiru. Ami ku otro muchacho di Aruba, Juan Henriquez. Nos a banda sali anei. E auto di nan ta shen diesdos. Mi ta kòrda e number te awor. Anto e muchacho ta stura, el a bira frate yama Gustav Cruz. Pero mi a tende pita, mi konosé pita asina bon, mi a drai wak atras mi a mira ku ta auto di fratenan. Un frate sintá paden. Ke chauffeur. Tabata net na salia na mi ta corda anto mi tin caminda di core bay. Anto ta tin manda un cas can di caminda e porta dilanti abri atras tambe abri. Mi a draai mira e porta abri ta tin un machi ta ta haci un coy den nan. Mi a core pasa banda e machi drenta dilanti sali atras core bay. Anto nan a yami. E muchanan mi tras tambe. Anto ora ei nos a bai Santa Rosa na famia di un ken a konosé un hende. Ora nos a bai na Santa Rosa ya nan a bèl frad bisa nos ta ei. Anto frad nan a kore bin yama nos. Nan di nos mester bai bèk, no por keda aki. Mi ta kòrda kla mi a kore skonde trai Willem Salis mi skonde chikitu. Pero nan a yama mi a bai bèk. Pero mai un straf ku mi a gosa di e straf. Pasobra kon ku bai e bini mi tin un suèldo ku hende ta kai un tiki mi ke na mi banda un tiki semper. E frata straf mi ku mi ta mak bai riba e speelplaats. Pero nos ta tin un hòfi grandi na Scherpen, un hòfi masha grandi mes ku tur sort di fruta. Anto na mesa mèrdia e muchanan mester kome fruta, nan ta haña fruta. Anto mi ta kòrda nan a piki masha hopi mes. Anto mi straf ta ta mi ta será den un kamer. Pa mi pika e mes hechunan pone un banda, e berde na un banda pa bai mesa. Pero mi ta kome mi barika yen mes, ante pipitanan mi ten keda mi saku, bo frata mira pipitanan. Ta ta un straf masha dushi pa mi. E fratanan, si, pero nan e fratanan sa suta mucha tambe? Wel, masha poko na skepa mi ta kòrda ku frata suta. Mi no ta kòrda ku mai un sota saka frata. Mas tantu nan bisa bai. Bo ta un straf si, pero no kende sutamentu si. Bai para kanda muraya of un straf bo ta mak kiko asina. Pero no suta. No ta suta. Nan tabata aki, nan ta duna hopi importancia na e parti religioso, ta tin rezamentu hopi. Bo laga, nos a bai tur dia tin misa no. Ami mes ta sirbi doi misa. Mi ta kòrda tambe, otro kos prèt, ami ta sirbi misa di un pastor grandi asina, mi ta kòrda su nomber awor. Anto e biña, ora e biña sobra den sakristi, ku sobra tiki mi ta bebe. Anto ora e e pastor ta e ta bini mi tin ku basha biña p'e, mi ta blòk bisha wanta. Anto ora mi mi ta wanta e ta dale dale e konta e glas e e e bòt biña pa mi basha mas. Pasobra mi ta buska manera pa mi basha mas ménos posibel pa sobra pa mi. Pero mi ta kòrda bon ku e ta e ta dal konta dje esaki tak tak. Pa mi bashe. Si, wel asina e kosnan pret tin ora ku ta pasa, pero nos ta bai misa hopi, dresa, a bai skol, mi a kaba, nos ta bai te zesde klas mi ke. Pero hopi kos no mi ke men, no ta manera ki for, no sa manera ki for. Bo por siña mas leu, no? Bo ta siña bon, si ora bo kaba zesde klas bo ta bai traha. Bo ta traha na winkelnan. Bo ta drenta winkel, bo ta traha, bo ta kere te dia, ya dia yega dia i sali, bo ta sali no. Jo so a bai komo ruman of ta tin mas ruman? Mi ta tin un ruman Federico, Fedjai, defunto Fedjai tambe a bai. Si, Fedjai tambe ta den. E tambe ta schilder, verfdo? E tambe a bai, e tambe a tuma e trabou verfdo, si. Kon tabata pará p'e parti di músika den Skerping? Músika ta frater Gustav. Esei ta musikant. Mi a kuminsá ku siña un instrumènt den nan yama e bugel. E ta manera kòrnatin, no? Mesun tres ya, mes kos. Pero mi no ta gust'é. So e ta primi pa supla. Mi no ta gust'é. Anto despues mi a bai siña toka klarinèt. Klarinèt si mi a keda te. Mi te awor aki sintá ainda mi tin un clarinet pa mi toca tin ora. Pero Jo a toca den grupo tambe di Toca den e si nos ta bai duna suari tur prome djadumingu i luna na Brionplein. Tur prome djadumingu i luna nos Brionplein bai duna suari anto i te dies ora ke ocho pa dies nos ta bini nos ta keda lanta awo pero nos N ta kuende toka tumba ku bolero ku e kone ta klasik. Piesa klasik nan su frou no ke tende ku dakadan dakadan e sort nan kos masha stijf no. Wals semi klasik piesa grandi nan e Aida ku kiko. Jo ta kòrda un di e piesanan ei, un di e piesanan klásiko ei di e tempu ku Jo tabata mucha i ku tabata bai toka den e grupo di Skerpene? Sigur si bai. Mi ta mira klarinet pegá aki. Si, pero nos e tempu ei nos no ta toka tumba ni walsnan, manera wals kayente ke pone, tur kos ta klasik, semi klasik. Bo mi ta corda nan. No sikiera uno. No? Pero mi mi son wak mi keda sobre las olas mi ke e yama un pidi dje. Bon oke laga nos scucha e tin por jo di dos compañante tambe aki dos cacho. Si mi tin un cacho tin ora ora mi toca clarinet nan ta yuda canta. Ah bueno nos dos a. Mi ta mira mi sa cu nan tin e smaak awoki. Bo ta nan den medio di camera tambe no laga nos wak. Pero laga mira. Ta con e cachonan jo? Puk. Puk? Si. Anto otro ta muk? Mi ta tin puk muk, pero otro dal muk mata. Anto esaki ta un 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 amigo trese pa mi. Se yama Mickey. Mickey. Ok, laga nos bai bai skucha si nan ta kompañá Joe den e ta un wals klásiko e ta, no? Si, e ta kla, un pida, un pida chikito mi ta bai dal. Bon. Klarinet, Jota, un instrument fácil of difícil pa bo toka? E ta fácil. E ta fácil, pasobra tin asina tantu, nos ta bisa yabi na e ku unu ta falta kualke kos chikitu falta òf e rit bo no por toka. E ta masha fasioso si, e ta un instrumento poko. Di tal manera un kornatin tres yabi bo ta kuete sort di nota kor riba dje. Aki ta diestres kos diferente tin ku bo primi un robes. E ta bon. Despues ku Joe a sali for e skerpenet, Joe a sigui si toka klarinet? Mi a sigui toka basta dia. Despues mi a bai traha warda, mi no toka mas. Mi a laga e para pa basta tempu. Kon manera ku Joe yega di toka te asta pa Lindbergh, no? Dia ku el a bishita. Ai si, mi a toka pa Lindbergh dia el a bini Kòrsou. El a bini ku un aeroplan, nan ta bisa aeroplan di awa, no? El a baha den Waaigaatnan ei. Ta nos a bai toka pa Lindbergh. Ta un momento grandi den Joe su bida? Kon? E ta un momento grandi den Joe su bida? Si, grandi. So, mi tur hende ta papia di Lindbergh. Ta un homber Hopi famoso. Bueno, mi tambe kier a mir'é. Mi ta Miami, mi ta contento cu mi por a mir'é personal. Anto ta tin un fra, un Charles Maduro, el a traha un mars special Lindbergh. Ainda mi ta acorda pida den mars, no mucho bon si. Anto nos a toca tambe, tur caminda oficial nan no, nos a toca, nos ta toca manera pa. Wega balanan, ora tin wega grandi manera Peru, Chile a bini Kòrsou, nan hunga riba Mundo Nobo. Ami ku mi ta gusta hunga bala, mi ta kontentu ora nos bai toka pa mi mira hende ei. Nan a bati Kòrsou shete pa un. Esei tambe ta un di e kosnan ku mi ta kòrda semper. Pasobra ora mi a yega ta skèrpa den anochi, ta un pipí di mango nos riba stupa ta kuminsá hasi meskos ku chileño. Te dia mi a sali for skèrp mi a hunga bala den un club na Salina nan ta yama mi chileño. So mi a mira riba nan mi tambe ta ta hunga bala hopi bon tambe. Si. Joe a toca den otro gruponan aparte di Saint Vincentius Harmony? No, fuera Vincentius Harmony mi no toca den ningun otro grupo. Mi a toca semper manera hasi contento, amigonan, un par di amigo toca hunto, sali. Keiru. Mayoria bia nunka, masha poko m'a toka loke a bisa pa kobra. Mi sa kobra. Nunka mi ta, masha poko den mi bida m'a kobra. Entiero, fiesta, serenata. Ku nan ke duna un kos, oke, pero nunka mi ta bai bisa no mi ta bai kobra. Semper m'a hasié di mi smak pa hende. Si. I Djo a ta ta komponé tambe, traha kantika tambe? Sí, aki na Bonaire sigur, aki no, kasualmente aki poko otro luna nan mi ta kere, mi ta trahando riba un CD awor aki, dies piesa, mayoria nan tur ta mi komposishon tur. Mi ta spera bini kla kuné otro luna nan. Di e komposishonnan ku a. Ku Joe yega di graba tambe riba disco ta ta. Si mi yega graba e Bonaire. Destino Cruel tambe ta mi composicion pero mi a laga Pa Soliano cant'e. Mi ta mira bou di clarinete aki tin un kitara tambe. Joe ta toca kitara. Si mi ta toca kitara pasobra ora mi ta composita mi piesanan ta riba kitara mi ta cue nan. Mi ta tende tambe ki stem ta hopi bon mi ta kere ta bale pena pa. Homo 150 ta ronca su por ronca. Porque no puedo laga e televidente na jo escucha. Laga laga nos tuma por ejemplo e pieza Bonaire of Boneiru ei. E, e kitara ta e voz ta ei, jo ta ei. Mi mi ya mi mi ta bai prueba no. Toca un pieza. Bon, laga nos escucha. Un ranchera, ta bon? No tin problema. Qué lejos estoy del suelo donde nací Inmenso nostalgia invade mi pensamiento Al verme tan solo y triste como el viento Quisiera llorar, quisiera morir de sentimiento Oh tierra del sol, suspiro por verte Por aquel lejos yo vivo sin luz, sin amor Al verme tan solo y triste como el viento Quisiera llorar, quisiera morir de sentimiento Qué Su nostalgia invade mi pensamiento. Al verme tan solo y triste como el viento, quisiera llorar, quisiera morir de sentimiento. Oh tierra del sol, suspiro por verte, por aquel lejos yo vivo sin luz, sin amor. Al verme tan solo y triste como el viento, quisiera llorar, quisiera morir de sentimiento. E ta un komposishon propio di Joe? No, esei ta un ta di mi. Pero esei mi ta gust'é, mi ta gust'é anto m'a kant'é. Bunita kantika. Joe gusta mariachi paso? Sí, paso mi gusta mariachi ta mi ranchera ta mi kosnan no. Esei nan ta yama Joe tambe Joe Mariachi. Sí, sí, sí. Joe toka den mariachi sí? Ya, nobo nobo na Bonaire ki Rincon ta tin un mariachi, Los Camperos ta toka den. Ta ku Chas Hermer ku ya hopi de nan tur ta ainda sí. E cosa ki ta. E tempo nan sí ahí sí bo ta haña pago no den un grupo mariachi sí. Laga nos tok keda sinta aki kitara numa Joe pasobra mi ta kere ki rato mi ke tene mas di e piesa bunita nan aki. Pero laga nos bai un rato na Joe su karera laboral. Joe a traha na na despues di Scherpenhei na Shell no of no? Si no despues di Scherpenhei mi a sali mi a kuminsá prome kaminda na Pakus mi a traha un no masha hopi. Pero despues e temponan ei mi ta kòrda e oroplano Snip, Oriol mi kere no, nan a bini, anto nan ta buska hende pa traha di diferente ramo. Tin otro pa aki, ami a bai komo hulpmonteur bai siña. Anto ora mi a bai esaki nan, tabatin un stòlk, ta un di e hòmbernan ku a bini ku e oroplano, un hòmber chikito mekániko. Mi a kuminsá traha pa nan ei. Pero a duerme ku mi por a keda pa e motibu pasobra mi ta mi ta yu mayor di mi mama. E sèn ku mi ta taña ta sa gèld, 750 pa siman. I ya, mi por a bini kla ku ne, mi a bruma, mi a wanta tantu ku mi ta por. Pero mi mester a bin kita despues. P'e motibu ei. Pero mi ta bon mira acerca nan tambe si. Paso. Ta tin hopi trabou pa hasi na e avion aki? Despues ku nan a bini si. Paso mester a saka tur e tankinan ku nan a bini reserva ku ta tin gasolin pone na un banda. Yen kos pa drecha. Ta tin esa trabou manera sneiru. Paso e romp di oroplanonan ei. Un ta manera awor ku ta metal ku ta lombra ku kos na e ta manera un paña bela ta fèrf shinishi ku blanku manera un paña bela ta awel ta tin hopi kos pa drecha no despues ku nan a bini aki kita tankinan pone mesa kos aki drecha aki kiko pone paden so nan a kibra hopi kos pa yena tanki gasolin reserva pa nan a bula bini. Enton despues mi a keda ya basta cerca nai. Ta tin e hangar cu tin awor aki bo ta mira hard asina bunita, masha cos bunita, pero tempo mi ta taya un hangar di palo pariba asina aki ta tin aeroplano ta drenta aden asina aki. Esey ta ta hangar, no ta tin nada particular, masha cos. Smith y Oriol nan tabata nan ta mesun tipo di avion? Si, nan ta mesun cos, si, mesun tipo. Sinti pabia. Den kuminsamentu djo e avion tabata algu straño pa hendenan akinan. Hendenan tabata kustumbrá trafiká entre islanan ku Ku barku. Den e promé añanan ei, hende no ta tin miedu pa subi avion? Tin hende ku miedu sigur. Tin hende kier bai. So nos a tin un grupo ku nos ta bai bula, nan ta bisa proefvlucht despues ku nos a dregla tur kos. Anto nos a bin esta riba Boneiru ki bole bai. Nos a bin Boneiru. Yo tambe ta na bordo di avion e dia? Si, nos tur a bai. Mi ta kòrda nos saki papel, so ta Maria tambe. Tin hende ta Maria den aeroplano. Saki papel ku bo Maria, bo ta Maria den e saki. Nos a bini, nos un bana Boneiru si. Nos a dal un buelto, buel e bai bèk. Tur kos a bai bon. Anto ami semper ta esun ku ta tras, ami ta mekániko no, na manda di papia, hulpmonteur, ta sinti mi bo no, mi overall bistí ku kos ne, ora aeroplano bat ami ta los propeller, grease propeller, wax sparkplug, no yen sparkplug hopi rond asina aki, wak tur e skroefnan, tur skroef, tur e boutnan tin. Un buraku den nan boran ta pasa un nan ta pasa un cosa un un draad di koper no bai mara otro kaminda ta pa e bai bek pa e bira. E pa siguridat. Pa siguridat si mi sa wak ku niun ta kibra chèk tur pone nan bon yena gris den e propeller gris masha blanku blanku un vaseline. Mi ta kòrda bon ora mi bai kasa tardi mi ta bai baña anto tin e vaseline ta peña ta pumada mi ta peña mi kabei nèchi asina ki peña anto tin un awe awe kolonia yama kòtí pasobra ora e nan bai bula anto ku nan bini bèk nan ta spuit bari tin hende muhé tambe ta atrás bari den aeroplan ta spuit e kòtí rònt put put put. Anto ora mi bai a tardi mi tambe ta peña mi kabei ke gris di aeroplano dal mi kote da mi kurpa aki ba nechi asina ke bai kas mi ta kos ku de pretnan de temponan ei. Kuantu hende e avion ei ta karga? Mi ke ta mi ta ke mi ke ta kuenti dies Dies mas o menos, 12, mi ta korda presis. Mi ta masha ainda si. E prome biaha ku Joe a subi den avion, Joe no tin miedu? No, mi ta hende miedu si mi tin, pero ta tin otro muchanan si ta miedu. Pasobra ami a bai Aruba, prome antiano ku a bai Aruba komo hulpmonteur, Ku hunta ku e hendenan di sa bemane manera ta bisa, ku e crewnan. Nos a nan ta tin rondvlucht riba Aruba. Poke poke hende bai bula riba Aruba, bula e ba, bula buska otro, bula asina aki. Henter dia, henter un djadumingu. Anto ami a bai ku nan. Nan ami a kome na hotel. Keda henter dia ya bini tardi. Mi a bai ku nan. Dia mi nan ta nan ta ke juist pa mi kita so nan ta ke mi bon mi a keda ta duel mi den un banda pasobra lo mi a kisa lo mi a bira un gran homber den den KLM of kon mi sa na tempo ta KLM. E avion aki nunca tabata konfronta problema ku nan tin hasi aterisahe di emergensia of djon ta kore niun aksidente niun insidente? No no snep nei nunca mi ke nunca. No tin nada. Cho a bula bin Boneiru tambe, ke men baha tambe na Boneiru ke avion aki? No, nos a bini sa proefvlucht men ta bisa despues ku nan a bini for Hulanda. Bula un distansia tant minuut bini te riba aki, e tempo e veld ta atras ya. Subi blanku. Subi blanku. Bira asina ki bira bole bai bek. Pero despues di esei John baha nunka na Boneiru na subi blanku ku avion? Oh no, nunka. Nunka mi bini Boneiru. So mi keda hopi tempu despues ku ya e salario sta mucho abou, ami ta kosto hende di mi mama, mi por a keda. No no Joe bai traha e ora ei? Despues ora mi a snep mi a bai traha na Shell. Mi a bai traha operator. Esta kushina zeta. Ainda mi ta kòrda bon kon e zeta na e ku ta bini ku aeroplan i ku barku na e, e fuel na e. E ta un dushi trabou, e ta un trabou hopi mester usa bo kabes. Bon, so tabata kushina e zeta ei. Saka loke por saka fe dje, no? Pasobra mi ta kòrda te ainda kon e zeta ta bini, e ta bini, ta un zeta pretu brutu ta bini. Ainda mi ta kòrda 60 aña pasá kasi, si, den, si, den karera di 60 ne. Kon e zeta kon e ta bini, e ta pasa, no bisa heat exchangers, tin un pòmp, e pòmp ei Ta tantu pa ora mester pasa den dje. Ku stopwatch bo ta time pa minuut kuantu sla e pomp ta dal. Pasobra kada sla ta tantu zeta. Anto ora bo ta bai reken kuantu zeta ta pasa bai den den e fornuis. Fornuis ta kaminda ta kim'é. Anto e ta pasa den promé tin un kos nan ta yama heat exchanger. Voorwarming ta e ta pasa ei den den tur e tubonan ei kayente kaba drenta fornuis e ta den fornuis e ta bai kima atrobe ei aden bole bini bek nan ta bisa ta pasa den e deflegmator ta e konan largo ku nan ta mira haltu asina ta den dje tin manera nan ta yama nan pana panchi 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 ku buraku. Anto ora e sali for den e fornuis e ta bini e ta pasa den deflamator ei, anto e e kos pe esun zeta mes ku ta zeta ei ta bai abou, pero e ta bin kayendo anto esun vapor ta bai ariba, esei esei ta bai bira kos ta bai den kondensa bira vloeistof, nan ta saka un nan ta yama e PD, pressure distillate. Pasobra ora e sali for djei bira vapor ta bai den e nan ta yama e chamber, un kamer. E ta bai den, anto tin un valve ariba, e ta sali bai. E esun liei vapor. Anto e ta bai den condenser, yen tubo den, hopi tubo tubo. Ei ta fria ta bira vloeistof atrobe. Djei ta bai high pressure tank. High pressure tank ta kaminda ta bai e fria pa e bira. E ta low pressure tank. Djei ta sali bai pidi unit. Pidi unit bo le mand'é otro kaminda, ei nan saka manera un kos manera gasoil. Ora nan ta mand'é pidi unit ta mand'é reforming. Reforming ta bo le proses'é, e ta saka kisa korosin. E korosin ta bo le bai W5, ei nan ta saka gasolin. E ta bai cat cracking, reforming, ei nan ta bai Traha ku nan saka aviation oil, aviation gasoline. Ta tin hopi boneriano. E ta recorda e ta bunita trabou pero mi no a keda si. Kuma ta tin hopi boneriano ta traha nan jo? Sigur nan ta tin boneriano si, mi ta corda e nomber bon awor. Pero ta tin hopi boneriano. Pa mi Boneiru si manera ku. Anto laga mi bisa pa operator e tempo aya ta hendenan ku di di bo por bisa bon famia so. Un ta bon ta taña chèns kon ke. Un taña chèns pa koso ma traha un ta laga bisa ku roer, mal, bom, spròk. Ta tur ta hendenan di famia kos ami ya. Pero maña tos maña pa no pasa un tèst bo tin ku pasa un tèst rekenen pa bo saka kos ma si e bon maña chèns si. Jo no a nabegá si nunka na pa Shell. Ai, ata otro kos, si. Ora m'a bai Dubs, bo a kòrda mi. M'a bai Dubs i m'a traha den plant, den guera, den blackout, no. E ta un trabou kos. E tempunan ya, awor aki bo ta kere nan ta bisa resive, den dje bo ta haña tur instrument, bo ta sa ku nan kome nan yabi. Regla bo kosnan. Ke e fuel ta di mas, bo ta bai ei den. Ke kandela na muchu altu, bo ta bai ei den. Pero e tempu ya ta fo, bo tin ku bai regla tur e kos ku afsluiten. E afsluiten ei nos bisa un bechi knijpen, knijpen, knijpen ku sea un tiki òf esei e ta kos, no. Anto e ta den blackout. E ta fastioso so, ta skur skur. Bo tin ku bai pafó den plein pa hasi tur e kosnan ei. Despues mi a un chèns den kantor mi a bula bai aden. Mi no traha warda mas. Anto mi a bai den kantor di Dubs. Anto kantor di Dubs ta den guera. Mi ta sintá den kantor ei, anto nan nan a torpa dje un barku nèt dilanti boki haf ei, Rafaela. Anto chinesnan a baha tur hende a spanta, hopi hende no ke bai navegá mas. Plant nan nan a down to plant. No tin zeta pa traha kuné. No tin hende pa bai. Nan mester greaser ku olieman, ku pompman, ku kosnan ei. Anto Hollander hoofdkantoor a manda un lista pa pone poko hende ku ta ku ke bai bai navega pa bai buska zeta. Anto e shef di mi a yama mi di Regales bin tende ta un papel aki. Tal i tal i tal, nan mester pompman, greaser, ku kiko, ku kiko, ku kiko, mira bo ta kere bo pone poko hende pa bai nabegá. Di kuné, ya, anto ora, el a bisa mi si ora bini bèk, bo ta haña bo trabou bèk si. Nos a bai buska zeta anto nos ta haña trabou bèk. Anto ora mi a mira su papel ei, mi di kuné, ami ta bai. El a sacar wak mi di ku mi Nijhoff e homber yama, e chef. E di Regales, meen je dat werkelijk? Bo ta mene koe sigur? Mi di si, ami, mi koe mi nomber pone prome ku tur hende. Anto mi ta masha tempo kasa. Mi di mi ta bai navega. Den guera anto ora ei mi a bai den plan mi a buska hende bai. Kana buska, duna brio, a blaga nos bambu. Aventura, ma nos a brinda pasa aventura, wak kiko, den guera kiko, bambu. Pues a maya un grupo, nan a forma un gruponan. Di di bonerianonan mes of di tur? Bonerianonan ta bor di barku kaba, eseinan ta matros ku bor ku kolmas, kon ei. Pero e nan ta tin mester otro hendenan mas manera Pompman ku kiko. E nan ku ta traha operator, ya nan ta den e kos ei kaba, nan ta hasié un bena. Anto ora ei maña mas parti ken bisa boy, boneriano ta tin kaba esei nan a keda, matros, bosman, pero den plant mi ta kòrda ku maña niun. Yu Kòrsou. Straño, niun. Niun. Ma e Surnam ku hendenan di e isla ingles nei. Sint Vincent ku kiko ku kiko. Den mi kòrda un nòmber Rivière, Elias, Boetes, Surnamnan ku kiko ta nos a bai. Anto mi ta kòrda nos a sali anochi anto ora nan a bisa ba i nos mester ta na Dam Negerpont djesun ocho anochi pa bai barka. Anto ora mi ta kòrda nos a bai for di nos a haña un mashines di fraska, e bapor yama fraska, e ta un Surnam. Awor nos tur ta para huntu asina aki e pru pru e ta punta un pa un. Aba navega? Su di no. Nan a bini, nan a punta te nan a bini saka mi. Nunka mi drenta mashin di un barku, di un bapor. Mi sa ku un bapor aden, kon e ta e ta den. Ora ma mi di ku nan mi tampoko no navega. E hòmber di no, wèl mi ta bai laman ku hende den guera, ku hende ku navega nunka. El a nenga e bai ku nos. Despues a bini un makamba haltu asina ki di bor di Renata. El a bini, el a papia ku nos. Masha trankil dushi. Mi ta kòrda mi ta tin un renchi bisti na mi dede di e renchi si bo tin ku sak'é ora bo ta bai ora ta gris bo ta bo tin ku saka e renchi. Nos a bai mi a bai bo di Renata nos a keda bai bini bai masha bon konvoi tin ora konvoyá nos. Kiko ta un konvoi? Kiko ta un konvoi Joe? E konvoi ta un un bapor chikito kos chikito asina ki. Ta kere di frances ta ta un tempo e bai con ei. Pero un cos chikito, un cayon, djis un cayon chikito di landa asina aki. Pero e ta acompaña nos. Anto tin ora aeroplano ta anda bula riba nos. Cuanto barco ta bai den un convoy? Nos ta bai mane tres tres, tres o cuatro, nos no ta bai mas. Pero cuatro ta bai, otro ta bini, asina aki ta cosa otro, ta crusa. John, no pasa ningun aventura cu Torpedeamentu di e tanker aki? No, no, nos, de gracia di Dios no. Nada di cosnan. So ami ta, boy mi ta drumi ban di lifeboat. Anto mi cusinchi ta mi saba salbabida na manera ta dobla, ne pida pida asina ke ta dobl'é. Esei ta mi kusinchi, anto mi ta drumi ban di lifeboat, mi ta bai den fos. Mi di ku mi tende boom aki, mi ta bula den lifeboat promé ku tur hende. Nan bai nan bai ku ami den. Sí. Yo no a mira tampoco ningun di e accidentenan. Un dia sin gaim dia nos a mira manera un manera un cosa di un submarino mane mi di mas pa e dia si mi di eso si mi pensa nan ta tropa dje nos pero mi ke sa e Alemania nan nan ta tin gana di sink nan ta kere sink. Nan lo hacen mas. Mi ke sa nan nan laga bai. Nan haci asina aki. En todo caso. So m'a tende tur eso nan ta bai asesina den West End anochi. E alemannan ei bo di sigur no. Nan ta banda ba nan ta nan kier haci mucho mas cos. En todo caso bonerianonan a sobresalí si durante Segundo Guera Mundial. Ai si, esei sigur sigur. Pasobra ami mes mi ta mi ta mi ta orguyoso, mi ta un boneriano, to ami a buska hende den mi sanger, gusta laman fe mucha, m'a bai. Mi kasá na yoramentu ora mi ta bai. E di kon bo ta bai ku un hòmber? Mi di kuné ku mi ta di muri, mi ta stromba den por di kasa i kai muri. Pero ku mi ta di muri mi ta bai bini bèk. M'a bai. Keda keda tela nan un rosario chikito pasa den mi garganta, mi ta corda ta yora, ma bai di mi. Asina e ta bini bek, nan kier a, e ora nan kier a push mi no, bai traha na, pero warda atrobe operator. Anto mi di mi no ta bai mas. Anto maña un hende di ku mi bin traha komo timekeeper, ami ta wak kuenta di sèn diesdos ora pa dia, traha diesdos ora, sèn ta basta bon, ma legu mai. E ke yama dubs e operator bai traha timekeeper. Te m'a traha timekeeper te m'a traha timekeeper te ora m'a bin kita feshal. Den laman Caribe bou di un shelu blou. Den un solo tropical Aya ta mi dushi Bonaire Dushi flor di Antillas Perla precioso Mama di hombernan balente Bonaire terra di mi orguyo Terra bendiciona Terra di tranquilidad Oh Bonaire, mi tera stimá. Oh Bonaire, su muhernan bunita. Ki parti mundo ku mi bai, nunka, nunka mi por lubidá bo. Parti mundo ku mi bai, nunka, nunka mi por lubidá bo. Dia Dios tuma mi, mi deseo ta pa drumi sueño eterno riba suela di mi dushi Bonaire. Dia Dios tuma mi, mi deseo ta pa drumi sueño eterno riba suela di mi dushi Bonaire. Terra bendiciona. Terra di trankilidat. Oh Bonaire, Parti mundo ku mi bai, nunka, nunka mi por lubidá bo. Ki parti mundo ku mi bai, nunka, nunka mi por lubidá bo. Meskos ku den hardin ta nase flor, asina den mi alma nase un amor. Pa un muhé ku semper lo mi stima. Aunke no ta den es mundo aki mas, mi kurason a keda tristu sin ningun konsuelo i su imagen bunita ku no por sali For di mi mente. Meskos ku den hardin ta nase flor, asina den mi alma nase un amor. Pa un muhé ku semper lo mi stima. Aunke e no ta den es mundo aki mas, mi kurason a keda tristu sin ningun konsuelo i su imagen bunita ku no por sali for di mi mente. O destino cruel pa destruí mi felicidad. Den silencio mi ta yora hasta hueso ausencia. Nunca mas de mi vida lo mi sinti felis. Nunca mas de mi vida lo mi sinti mi felis. Ora mi yega mi kunuku, kunuku San Miguel, mi ta sinti mi hopi kontentu. Airu fresku di laman ta karisia mi kara, e palunan ta buig pa saluda mi. Para tan bunita tambe ta bini cerca mi cu nan canto alegre y bunita. Nan ta mi bon amigo ta sigur. Nan ta mi amigo, nan ta mi compañero. Tur mainta nan ta mi lantami pa trece bendicion di Dios pa mi. Ora mi yega mi cunucu, cunucu San Miguel, mi bida sinti hopi contento. Airu fresco di laman ta caricia mi cara, palunan ta buig pa saluda mi. Paranan bunita tambe ta bini cerca mi cu nan canto alegre y bunita. Nan ta mi bon amigo ta sigur. Nan ta mi amigo. Tur sintí mester siña biba bon ku rèspèt i amor pa otro. Mira kon paranan ta biba, nan ta e bon ehèmpel kon mester biba un ku otro. Pueblo, mi pueblo, laga nos biba bon ku otro. No karga odio, orguyo ni vengansa. Nos mester biba i kumpli ku lei di Dios. Pueblo, mi pueblo, laga nos biba bon ku otro. No karga odio, orguyo ni vengansa. Nos mester biba i kumpli ku lei di Dios.